Hemos entrado en el antiguo reino. Cuidado, caballero de la muerte. Sea lo que fuera lo que asustó a los enanos, sigue por aquí acechando. Mi poder es inigualable. Pervertido. Ve con cuidado. Así está mejor. Un momento. Las torres de los lados están preparadas para disparar descargas de hielo. Este pasaje es una trampa mortal. ¿No podemos desactivarlas? La trampilla circular de esa pared es una boca del acueducto. Si conseguimos abrirla, quizá el agua inunde los mecanismos de disparo y desactive la trampa. Por Nerub. Consumiré a los vivos ¿Qué pasa y a los ahora? muertos. ¡Oro! Deberíamos llevárnoslo. Indudablemente. Ve con cuidado. Habla. Me ocupo yo. Mi poder A mí es no me mangonea nadie. ¿Qué pasa ahora? La agonía de escarcha está hambrienta. Velocidad de crucero. ¡Habla, insecto! Has llamado. ¡Habla, insecto! Por fin. Ve con cuidado. ¡Ha funcionado! ¡En marcha! He oído las invocaciones. ¿Qué pasa ahora? Por fin. Solo sirvo el trono helado. A mí no me mangonea nadie. La agonía de escarcha está hambrienta. Tener que alimentar. ¡Habla, insecto! Así está mejor. ¡Ah, por fin! Mirad, hermanos, el rey traidor. ¿Quién? ¿Yo? Se refiere a mí, caballero de la muerte. Estos nerubianos no se detendrán ante nada con tal de destruirnos. Con cuidado. Mi poder es A mí inigualable. no me mangonea nadie. Así está mejor. El tiempo pasa a velocidad de crucero. ¡Habla, insecto! ¡Cobarde infiel! Ve con cuidado. Has llamado. Habla. Adelante. ¿Qué pasa ahora? Por fin. Gracias, gran señor. Las arañas rebeldes también capturaron a mis camaradas. Los tienen prisioneros en una cámara cercana. Liberadlos y se pondrán a vuestras órdenes. La agonía de escarcha está hambrienta. Por fin. Ve con cuidado. ¿Qué pasa ahora? ¡Habla, insecto! Así está mejor. A mí no me mangonea nada. ¡Ah, por fin! Ve con cuidado. Por fin. Solo sirvo al trono helado. ¿Qué pasa ahora? Habla. Me ocupo yo. Consumiré a los vivos y a los ¡Habla, muertos. insecto! Has llamado. He oído las invocaciones. El tiempo pasa a velocidad de crucero. A mí no me mangonea nadie.
La agonía de escarcha está hambrienta. Mi poder es inigualable. Pervertido. ¿Qué pasa ahora? Solo sirvo al trono helado. ¡Habla, insecto! El tiempo pasa a velocidad de crucero. Indudablemente. Ve con cuidado. Así está mejor. ¡Ah, por fin! Mi poder es inigualable. Ve con cuidado. Solo sirvo al trono helado. Por Nerub. ¿Qué pasa ahora? ¡Los guardianes se están activando! ¡Defendeos! Habla. No hay suficiente mana. Espero. He oído las invocaciones. Indudablemente. ¡Habla, insecto! He oído las invocaciones. A mí no me mangonea El nadie. tiempo pasa a velocidad de crucero. A mí no me mangonea nadie. Habla. La agonía de escarcha está hambrienta. ¡Habla, insecto! Solo sirvo al trono Ve con helado. cuidado. Así está mejor. Por fin. Así está mejor. Adelante. ¿Qué pasar? ¿Qué pasa ahora? Por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. ¡Matad a los intrusos! Has llamado. Mi poder es Ve inigualable. con cuidado. He oído las invocaciones. Habla. Mi poder es inigualable. Has llamado. El tiempo pasa a velocidad de crucero. Adelante. ¡Habla, insecto! ¿Qué pasa ahora? ¡Ah, por fin! A mí no me Espero. mangonea nadie. Elige. ¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie. Así está mejor. Ve con cuidado. ¡Habla, insecto! Ve con cuidado. Solo sirvo al trono helado. A mí no me mangonea nadie. ¡Habla, insecto! ¿Qué pasa ahora? La agonía de escarcha está hambrienta. El inventario está lleno. Por fin. ¡Ah, por fin! ¡Ah, por fin! Elige. ¡Habla, insecto! Solo sirvo al Ve trono con helado. cuidado. ¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie.
Así está mejor. Por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. Ah, por fin. ¿Qué pasar? ¿Qué pasa ahora? ¡Habla, insecto! Me aseguraré de que sufras. La agonía de escarcha está hambrienta. Por fin. Mi poder es inigualable. Ve con cuidado. Cobarde infiel. Así está mejor. Tu dolor será legendario. Por fin. Sufrirás un tormento eterno. Obedezco. A mí no me mangonea nadie. ¡Muerte a los siervos de Ner'zhul! Los huevos de nuestras crías se incuban en esas vainas de reproducción. No hay forma de saber cuántas crías despiadadas contienen. Tenías razón. No hay duda de que son hostiles. Tenemos que destruir las vainas de reproducción. También podríamos sellar las puertas y dejar a las crías encerradas. Ah, por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. Habla. Espero. El tiempo pasa a velocidad de crucero. Espero. Ve con cuidado. Eres inigualable. Has llamado. Habla. Solo sirvo al trono helado. Consumiré a los vivos y a los muertos. A mí no me mangonea nadie. Ah, por fin. ¿Qué pasa ahora? He oído las invocaciones. Ve con cuidado. ¡Habla, El insecto! tiempo pasa a velocidad de Me crucero. aseguraré de que sufras. A mí no me mangonea nadie. Así está mejor. La agonía de escarcha Habla. está hambrienta. Me ocupo yo. Por Neruda. Elige. Adelante. Ha llegado la hora. A mí no me mangonea Mi nadie. poder es inigualable. Pervertido. ¿Qué pasa ahora? He oído las invocaciones. Me ocupo yo. A por ellos. A por ellos. Por Neruda. Ve con cuidado. Por el rey exánime. Habla, insecto. Solo sirvo al trono helado. Consumiré a los vivos y a los muertos. El tiempo pasa a velocidad de crucero. Habla, insecto. Ve con cuidado. Espero. He oído A mí las no me invocaciones. mangonea nadie. Espero. ¿Qué pasa ahora?
Por fin. Ah, por fin. ¡Expulsad a esos asquerosos no muertos de vuelta a la superficie! A mí no me mangonea nadie. Ve con cuidado. El tiempo pasa a velocidad de crucero. ¿Qué pasa ahora? Solo sirvo al A trono. mí no me mangonea nadie. Habla, pervertido. Ve con cuidado. ¿Qué pasa ahora? La agonía de Escarcha está hambrienta. El tiempo Habla, pasa insecto. a velocidad de crucero. ¡Habla, insecto! Has ¿Qué llamado. pasa ahora? Solo sirvo al trono Ve helado. con cuidado. A mí no me mangonea nadie. Por fin. Así está mejor. Así está mejor. Mi poder es inigualable. Siente el veneno de Neruda. Espero. ¡Habla, insecto! La agonía de Escarcha está hambrienta. Habla. Indudablemente. Por Neruda. A mí no me mangonea nadie. ¡Ah, por He fin! oído las Ve con invocaciones. cuidado. Mi poder ¿Qué es pasa ahora? inigualable. Consumiré a los vivos y a los muertos. ¿Qué pasa ahora? Por fin. ¿Qué demonios son esas criaturas? Son los horrores de los que hablaban los enanos. Pensaba que eran solo leyendas. Explícate. Son los ignotos. Por fin. Ahora agonía de Escarcha. Ahora agonía de Escarcha. Por fin. Así está mejor. Habla, insecto. He oído Ve las con cuidado. invocaciones. Por fin. Así está. Tiempo pasa a velocidad de A crucero. mí no me mangonea nadie. Ah, por fin. Habla. Habla, insecto. Me ocupo yo. La agonía de Escarcha está hambrienta. Por fin. La agonía de Escarcha está hambrienta. Así está mejor. Ah, por fin. Solo sirvo al trono Ve helado. con cuidado. ¿Qué pasa ahora? ¿Qué pasa ahora? Habla, insecto. A mí no me mangonea nadie. Elige. Ve con cuidado.
¿Has llamado? Ve con cuidado. Espero. La agonía de Escarcha está hambrienta. Sufrirás un tormento eterno. A mí no me mangonea nadie. El tiempo pasa a velocidad de crucero. ¡Habla, insecto! Espero. Eliaje. ¿Has llamado? ¿Qué pasa ahora? ¡Ah, por fin! Adelante. A mí no me mangonea nadie. ¿Qué pasa ahora? Adelante. Lo Ve hecho, con hecho cuidado. está. ¿Has llamado? No puede ser. Un olvidado. Defiéndete, caballero de la muerte. Combate como no lo has hecho nunca. ¡Habla, insecto! Espero. Ve con cuidado. Por fin. Así está mejor. Por fin. Cobarde infiel. He oído las A invocaciones. mí no me mangonea nadie. Así está mejor. ¡Habla, insecto! ¡Ah, por fin! Eliaje. ¿Qué pasa ahora? La agonía de Escarcha está hambrienta. Tu dolor Están será atacando a nuestras legendario. fuerzas. Espero. Ve con cuidado. Así está mejor. Ah, por fin. No podemos contra todos. ¡Deprisa, caballero de la muerte, por las escaleras! ¡Deprisa!